Thwi kwthar thwijanai Bir Bikram Jamatia no muitu khlaiwi tini Garing Kwkham kamini simalwngo thangwi khum bogwi kha tai chati sogwi kha Tipra Motha Party ni President Bijoy Kumar Rangkhol, tongkha MLA Pathanlal Jamatia tai MDC Jiten Debbarma no khobwi Tribal Welfare ni Minister agini Mebar Kumar Jamatia tai agini EM Chandrodoi Rupini songrok. Borok Bir Bikram Jamatia hodani samung tanglamani kokno khurchalaikha tai bini hani bagwi sakno yapharmani kokno khurwi borom bai baksa muitu khwlaikha. Hini sinijak borokni khuktwi je Bir Bikram Jamatia tabuk bo nok borokni bwkhao kwthang logi kaisa samung khlainai rok borok. Nini nwng tabuk yong ni bisingo khoroksa leader MDC TTG haphangni. Bwswk jora twi o borok hai khe je logi rinani next generation o sanani chaitok nai nwng. Puila to belai hambai. Tai tini chwng oro nukha je chini bisingo khoroksa chini okra bai khuktwi bo chwng khnakha. Chwng achaini swkangno khoroksa o ha dophani bagwi choba khlainai khub belai khe kubui kwthar chini khoroksa adong. Bo tini somoi baksa kwrwi kha. Hai phano ang obono sana muchungo je bini je sacrifice obo magwnang thangliya. Tini aboni bwthai hisabwi chwng tini kwbangma result chwng mankha. Tini naite naite chwng tabuk o generation o phai sokpaikha. Tini obono chwng kaisa bini je sacrifice khlaimani, obono chwng kaisa swrwngmung hisabwi chini sikla tabuk je chwng tabuk jora sikla boyes tongnai ba chini je next generation, chwng obono kok kwchana muchungo ang chini je ukuluk tongnai rokno. Chwng kwbangma bisi, kwbangma lama twi chwng choba khlaimano, phiyaba choba khlaimani abo jeta fruitful wngnai jat, jeta chwng bwthai manai jat, amo hai choba chwng chini je senior rokni bisingtwi, okra rokni bisingtwi chwng khlaimani, abo hai kheno chwng next generation ni borok rok obono chwng kok kwchanai je chwng je mansak chwng tabuk chini bubagra leadership o chwng tabuk samung khlai tongo. Phiyaba chwng tabuk obono chini bo naharmung tongna nangnai je chini dophano, hano chwng bahai khe chwng agami dino chwng teibo je borokni je thwi rwlangmani o kokrokno chwng teibo muitu khlainai. Chwng chini next generation thani bo obono chwng kok kwchana muchungo je chwng je borokni thwino chwng haino magwrang khibinani ya, chwng agami dino bo mohai teibo chwng choba khlainani bagwi chwng ha dophano chwng tei kunu dino komornani riya, amo hai chwng swmai chwng tangwi teibo chwng samung khlainai, abo se ang chini chwrairokno ba next generation kok kwchana muchungo. Hambai.